A mat pongte na lai cianga mat pongte sunga dana 94 a kici hi zaw ai ma. Tua khat. Hong zaksak ding in ah, lamet lopi in ah innteek panin ah, innteekte i tunu nu maw, tua hong nusia pen innteek pa Pa Pum i sanggamnu tanu hi. Amau ding a tunu lai gelh uh hi maw. Tua zong, innteek pa mah in bang le bang le koi innkuan sian sung mah i pawlpi mah hong lut hen ci-in ah hong gen ahih manin tua zui in ah i pawlpi in a kisang a i pawlpi mi khat hi. Innteekte in ah a tunu nu si ahi a dah mah bangin ah ei dangte a ding zong i pawlpi mi khat a si ahih manin ah ei zong innteekte dah mah bangin dah piang cih tua hong pulak masa ing. Tua ciangin ah pawlpi mi khat peuh, sihna manna i kituah, i tuah ciangin ah pawlpi lam pan i kipanpihnate hong pulak pak ning. A masa in ah, sihdelhna 50,000 kipia hi hang. Tua khit ciangin ah ogu ding zong innteekte buai kul loin pawlpi in ah kibuaipih a, han ah, han ngetna lai tawh a kisam bangin ah han ah ogu kingetsak kileisak hi. Tua ciangin ah mipi tuannang manlong khat hi a, tua pen pawlpi mi ahi zongin kim le paam pan ahi zong a om peuhpeuh in ah, hankhalna ah hih manlong tungah a vekin ah tuangkhawm thei hi hang ci. Tua ciangin ah lumui zian khat ci-in ah maw, hankuang paling tua zong pawlpi in tavuan kilaksak hi. Tua ciangin ah MF lam panin ah zong singlamteh tavuan kilaksak hi. WF lam panin ah sihdelhna niangtui kiawm a, tua ciangah situamna yasa khat tawh zong siluang kituamsak hi. Tua ciangah pawlpi lam paninah antang nidanginah khua hun hoih lai leh inn kimah antang kidonginah tua teng a kipia hi a, ahi zongin khua hun hoih lua ahih maninah antang dong nawn loinah pawlpi pan menah antang ip khat tawh kipanpih hi cih tua hong theisak nuam ing. Tua khit cianginah dente i hun man cianginah i paizia dingah i paizia ci leng sia le upate hi a, i pawlpi mawtaw mah tawh a masa in hong pai dinga, tua khit cianginah lumu yiyen in hong zui dinga, tua khit ciangin pawlpite kawm manlong ahi zongin aw a dangdang mawtaw om le zong tuate tawh kizui inah tua mipite pen tua lumu yiyen nungah mawtaw a om bangbang a lem bangbang zui inah paikhawm ding hiang cih tua hong zakholsak ing. Tuni pawlpi hun bawlna sungah kim le paam u le naute nong tutpih nong khawlpih hun nong bawlpih man uh le zong nong khelpih man uh nong lungdamna hong ko ing. Pawlpi lamah kong zaksak ding tua teng ci ni. Tuni i Kawlngam sungah hun sia mahmah inah zong kivak khia ngam lo phial inah a ki-um laitak inah tuni inah siate, Masi pawlpi siate a kipan upate ah Masi pawlpi bup in le hih khuasung pan inah u le nau, veng le paam, khuapih tuipih a kuamah ciat inah hong uap in hih zahtak inah nong tutpih nong khawlpih man un na tung uah lungdam hong ko phapha hi ing. Ko satang khawng hong thuk ding hi leu cin pen ko inah kuamah hong pai lo ding hi. Ahi zong inah nomo hong uap a nong hehpihna hang unah tuni inah maitang tampi kong muh man inah lungdam mahmah ung, angtang mahmah ung ci inah lungdamna hong ko masa ing. Kei pen hih hong kimitkhit masa ning inah hih innteekpa tawh a unau ka hi hi. Tua misi nu pen ka sanggamnu i tanu hi inah ama adingin ko pen a pu hi inah ko adingin amah pen ka tu ahi hi. Tua ahih man inah tuni inah hih lai mun panin innteek bang kua thungenna hih bang inah kong nei thei hi. Hih ka tanu Luan Ngaih Niang pen a kum in ci leng zong mai-ah na muhsa bang uh hi in cin maw? Amah Vangteh khua ah hong suak hi. Hong suak inah ko pen teng a kong ngen, ma inah kong ngen ding khat um ei. Inah ei Zomite pen hih ci dan inah sihna natna khat i neih ciangin i beh min mah kipulak tangtang ahih man inah ko pen Ngaihte beh ka na hi ung. Inah hih hong nusia ka tunu i a tangthu tawmkhat a tom thei pen inah hong ngen ning. Hih ka tanu pen, ka tunu pen Vangteh khua ah hong suak hi inah Vangteh khua mah pan a khangkhia to ka tunu ahi hi. Amah zong a kum hong tam toto inah kum 20 val, kum 30 bang hong naih ciang inah amah zong khua um pen ning kisa pian hi ding ven, khualzin nuam, ngamdangah pai nuam ing, mi nuntaknate zong mu nuam ing ci inah a beisa kum nih lai inah Zangkung na tuaksuk inah Zangkung ah katpia na bawlsuk inah tua bang inah katpia a ngak sung inah Zangkung ah, Zangkung pan Khamtung kilehleh ding ci leng zong kileh nading zong baih tuan lo, a sum le pai zong kinei hi tuan lo ahih man inah Zangkung ah na na tam inah na tam cip inah tua bang i katpia i bawl khit ciangin kum khat kum nih sung bang i ngak phut a na kul hi inah inn khat na sap in tua bang inah na na tam hi. Tua sung tawh kituak lian inah i khuahun i Covid natna hong tung lian inah Zangkung ah amah zong Covid natna mah tawh inah na na dam lo inah tua bang om kawmkal inah i ngalkapte hangin zong i Kawlngam sungah buaina tampi tak hong pian tak ciang inah zong vak hi thei lo, zato pai ding cih zong hi thei lo. Inah ama tup thu inah zatang khawng mah i kakuaisi teng khawng na na nene inah piang thei lo inah zong na na nuam tuam lo inah tua bang inah a innsapna munah na na um toto, na na um toto inah a sawtna ciangin zong paikhia zo nawn lo cih zah phial inah amah na na um cip hi. Tua banga kha khat sung bang kuama veh lo, kuama don lo a na na um tak cianginah Zangkong a um ahi. No bel hi la hi teng a om bang bel in zong na thei ngei kei ua ko cinah Pasian nasem a om ahi. Ka khuapi uh Nianglian, Nianglian Lun a kici nu in khatvei na veh inah na veh tak ciangin a zong hopih zo mel lo. Tua ciangin na amah zong a lungkhamin na ciah inah khatvei na veh kik leuleu cianginah hehpih huai sa lo ahih maninah ama innah la na na la hi. Tua a lak ni-in zong ka khuapi uh Nangkheu Zangkong ah a tengpa amah mawtaw khat na nei inah amah tawh na kisilian bilbel inah a mawtaw in tua a innsapna mun paninah Nianglian Lun inn dong tavuan na laksak inah na na pua pah ngiat hi. Inah Nangkheu tungah zong ka lungut bangzah takin dam hiam cih kingen thei kei, ka lungut dam mahmah hi. Tua khit cianginah Zangkong a um ka khuapih teng uh mah zong na kikumkum inah inah amah hi dam theih nading mah na na kikumkum na vaihawmhawm hi. Tua tengin zong Zangkong a um ka khuapih teng uh zong a hi thei zahin amau hi tatnai zai inah pek khat pek nih tek cia zongin na na veh inah tua banginah na na umpih hi. Tua bek tham lo inah Zangkong a um ahi Cing Deih Vung ko khuapih teng bek man thei va ko cinah tua in zong teng khat tawh na na veh inah lungdam mahmah hi ung. Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua paninah Nu Nianglian Lun inah a innah deihtakin na kepsak inah kal nih kal thum bang na na kep tak ciangin ah zong themthem a aw suak zaw hiat zong pau thei zaw hiat inah tua zong kal li bang a sawt cianga themthem minute 10 cih bang tu zo a tut zawhte lawmnu in zong ngaihsut, ama ngaihsutna khat um hi dih ven. Bangbang hi taleh Tahan ah a pute kiang ahi zongin Tahan na tung leh Tahan panin ah zong khualam ah zong tuntoh theihna a dandan khat ngumte ding ahi ciangin a ci-in ah na na hahkat mahmah in ah mawtaw na na zong, mawtaw na zong in ah mawtaw khat a zi paw dan a a pai khat na na um in ah tua na na set leh tua tawh na kingen thei in ah tua tungah hong tento in tua ni mahmah in ah tua mawtaw pai mahmah zong kote a dingin Topa thupha hi ka cihna khat pen bang hiam cih leh passenger na na dim lo bilbel in a nung a tutna thum bang na na awng in ah amau ngel pen a nung lam ah na tu in ah a nap loh ciang a tua tutna awng ah zong na na lum zel, na na bok zel in ah tua mahmah zong Topa hong kepna khat hi ci-in ah Topa tungah lungdam zong a koko hi. Tua dan in ah Nu Niang Lian Lun in ah hong ciahpih to in ah hih Tahan ah ama thusiamna le Pasian thu a ngaihsutna tawh in ah hong ciahpih, a Zangkong ah zong sahuaipi mah na na do kei, tua dan in ah hong ciahpih to in ah a cina kiangah zong bang na ci hiam cih leh Niang aw, tun Tahan tung to leng koi lai-ah i tung ding hiam ci-in ah a dot ciangin a cina nu in ka tunu in pen nidang a tua dan Zangkong a pai suk ma khawng Kawl khawng a pai ciang a hih ka sanggam Hahpum inn pen a zin tunna ahih manin ah ka pu Pum kiangah i tung ding hi ci-in ah ka pu Pum, a pu Pum kiangah a na tung to ahi hi. Hi in ah mi a tamzaw in bangci dan na ngaihsun hiam cih leh a upi pen kiangah a tun ding hi ven cih khawng mate tua dan a zong kingen thei hi. Ahi zongin a cina in ah ka pu Pum kiangah hong tunpih in a cih ngiat ciangin ah ka pu Pum kiangah hong kitunpih to in ah hih tengah kido kei hi ung. Hih banga hong ciahpih Nu Niang Lian Lun mahmah zong Pasian in ah mailamah thupha na pia behbeh hen la, ka Pasian nasepna sungah picing semsem in ah nuam a sa semsem a tanu neisak ngiat ta hi. Hiang tun ciangin zong hih lai-a a nu Nuam Vung in zong hehpihhuai in a sa in ah, amah pen a zun a ek zong nawn zo lo. A lupna tungah a zun tha khat ahih manin ah, deihtakin ah hong do in ah, hih a nu Vung mahmah zong itna sit het lo taka hong dosaknate zong Topa tungah lungdam koko ung, Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua hi in ah tua dan kido kawmkawm le khamtung dong paito thuak ding i cih hang, hih i tai ngen to tengah, i kikal to tengah ngalkapte dimin ah mawtaw zong a na pai thei lo na hi, na na hi in ah, tua kawmkal ah amah pen hih tengah Kawlte pau le na na tawng cian a na suak ahi hi. Tua kawmkal in ah a nuntakna zani nitak nai 2 le a lang in ah Topa in a nuntakna a hun cingsa ahih manin ah nuntakna Topa in hong laksak hi. Tua hi in ah amah hi hong um sung hi ta leh tu in ah hong nutsiat khit ciangin hih Tahan Masi pawlpi mah in ah deihtak man ah ka sanggampa a ngaihsutna le Pasian adingin a deihna bangin ah amau pawlpi sungah a ki-uapna bangbang zah tawh hong uap na hih manun hih Masi pawlpi tung mahmah zong lungdam hong koko ka hi hi. Hi in ah amah hi tangthu pen tua-ah ci ni in ah, hih amah hi hong nutsiat khit ciangin hong huh, hong uap a hong huhte tawmkhat a min Sayan in ah hong lo simkhia ning. Hih Masi pawlpi in, pawlpi panin ah ciat 50,000, tua ciangin ohphu, siate tuanna, manlung, antang ip khat, WF sihtuamna zasah khat, sihdelhna niangtui bel khat, MF singlamteh 20,000 hi in ah, hih na huhna teng uh ka ngaihsut uh ciangin ah Pasian in ah mailamah hih Masi pawlpi thupha hong pia behbeh ta hen ci in ah lungdamna le hih bang in ah thu hong zasak kik hi ing. Tua khit ciangin ah a banah Tedim a teng ahi ama ding panin nipi i vakin ka sanggamnu a u pen Su Doih Cing hi, a tate teng in ah kikum in ah hankuang hong siksak hi. Manli panin ah Pa Kham Khua Nangte innkuan in ciat 50,000 tawh hong huh uh hi. Sia Thuam Khan Cin in hih Tahan, sorry, hih Kawlpi hong tun Kaciwan panin ah a mawtaw tawh hih dong hong puaksak ahih manin ah hih Sia Thuam Khan Cin tungah zong to lungdam mahmah ung, Topa'n thupha hong pia behbeh hen ci-in ah kong pulak hi. Tua khit ciangin ah tu laitakin ah Dim Cing Huai i cih, Dim Cing Huai pen hih inntekte hi ta, tapa u pen Thang Do Mang hi, zi hi, a sanggamnu hi in ah Thang Do Mang a dingin ah a nuphalnu hong suak ding hi. Tedim ah teng in ah Tezato nuai ah a lawmpa pen Sia Kip Khua Thang hi in ah, zatui sai te hi zong a theithei zong om vak hang in ah, tuate in ah teng khat tawh hong huh suk hi. Lungdam mahmah ung. Topa'n thupha hong piak behbeh sak ta hen. Tua khit ciangin ah ka pu Pa Cin Sian Dong te innkuan in antang ip khat, Thang He Lang, Thang He Lang Khai Kam maw, te innkuan in antang ip khat, Pa Suan Sian Mung te innkuan in antang ip khat le zan an hong sik hi. Sih hong tuamsak a pa maw, hih misi hi pa, Niangno hi pa in ah, hih puandum khat le dangka teng khat tawh si hong tuamsak hi in ah hong huh hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kawlpi Tahan Vang Aw Beh sung panin ah huhna ciat 50,000. Pa Lian Za Mung te innkuan in ah sihtuam puan khat. Pa Ngul Khan Cin te innkuan in sum ciat 50,000 tawh mu hi. Tu laitakin ah America um ahi hih LCCI Sia Singpi hi a upa, a unu, sorry, a unu in ah US panin ah 100,000 tawh mu hi. Tahan Vangteh kipawlna sum panin ah ciat 50,000 tawh mu hi. Hi in ah tua dan in ah huhna zong Pasian hehpihna tawh tampi ka na sang ung a, hih hong pia teng khempeuh Topa in thupha a zah tampi tawh hong thuksak ta hen. Tuni in ah a nai a gamla panin ah hong pai zong, Vangteh pan hong pai zong um ding. Tua ciangin ah Pidawta, Santai, Zozang zong pan hong pai tampi tak um ding hi. Tuate Topa in thupha hong piaksak ta hen. A tuntunna san ah Topa in a ciah kik dongin hong kepsak ta hen. Tu-in inntek lam panin ah kong thupulak ding uh tua zah hi phot ding hi. Pihna thupha kicing hi ci-in ah lungdam thu hong ko zaw hi ung. Topa Pasian amah ahih leh nangma kiangah hong zuan khin a, Topa Pasian aw, zan-in ah Topa a nuntakna kha na hong laksak a, nangma kiangah nuntak tawntungna ngah dingin nang tawh a mangkhawm dingin ah Topa a nuntakna na hong laksak ahi hi. Ahi zongin Topa Pasian aw, a nusiat Topa Pasian aw, inntek ah a pu a pite a kipan, aw Topa Pasian aw, pianna pute pite ahi zong, aw khualamah Topa Pasian aw, pianna nute pate ahi taleh, pianpih laizom sanggamte naute teng hi taleh, u le naute a kuamah kim, Topa Pasian aw, ama nuntakna na hong laksakna hangin lunglenna, khuangaihna, khasiatna, dahna, aw Topa Pasian aw, a khitui lenna tampi tak. Rom a lian 8, a neu 28. Ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap. Amah a it eite adingin na khempeuh a hoih lamin piangsak hi ci-in i thei hi. Ama i text tawh kituak lian lo hi mah ta se leh, ka deihna kammal pen na khempeuh Pasian in a hoih lamin eite adingin a piangsak hi ci. Tua pen a kammal bulphuh nuam ing. Tua tungtawnin ah tuni Joseph lungsim lungpuak i etteh ding leh Saul, Paul ci ni maw, Saul hi nawn, Paul le Silas te i lungsim lungpuak i etteh ding deih ka hih manin ah, tuate sungah Joseph i kammal, Piancilna a lian 48, a lian 45 hi zaw, a neu 8 maw. Tua ahih ciangin hih lai-ah a hong sawl mi pen note na hi kei uh a, Pasian ahi hi ci, Joseph kammal maw. Ina a sanggamte an tua dinga a pai tak ciangin ah Joseph in a sanggamte kiangah bang na gen hiam cih leh, hih laitak ka tun theih nadinga a hong sawl pen note hi lo-in ah mate, Pasian hi, mite hong sawl hi lo-in Pasian hi, a cihna kammal le, Saul le, Saul mah ci kha zel ing ei, Paul maw, a min masa zong bel Saul bel hi veve sam in maw. Paul le Silas te i nuntakna etteh nadingin ka sim nop in ah Sawltak a lian 16, a neu 25. Zankim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngenin la sa uh a, thongkettangte in amau thungetna le lasaknate a ngai uh hi ci. Tua teng sim ing ei. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a dingin ah Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Zan in ah i sanggamnu a min neu in bang i sam tam zong thei nai khang in ah, ko zong ka kithei uh sawt nai lo i ciang a maw, Niang ci ni in la, hong nusia cih zak ciangin kidelh in ah thu kingetsak a, nung in ah innteekpa Pa Pum in ama i khualzinna nuntak zia hong gen tak ciangin ah, ko zong thungetna na na hel in a dam nading mah thungetsak in, te zan a hong nusiat ciangin ka lungsim sungah khat, khangluite i thucin uh khat hong phawksak velval in ah, tua hi leh hih Niang pen khangluite cih dan le sapi dan ahi ve maw ci ka hi ve. Bang hiam cih leh khangluite in ah sapi in ah a sih ding tak ciangin a satang zuan kik hi cih khat za ngei ka hi ve. Tua hi tak ciang a Niang zong haksatna, damlohna, hua laitak ah zong nat cih tak ma a na na veve khat hi in ah, tua teng tawh a nang lingliang hong pai toto. Den a i zaksa mah bangin ah a huh a panpih ding Pasian in ah koih in ah, hih laitak ah a hong sih pen sapi tawh a kibang ahi ve le, a sih nading a satang teng mah hong zuan ahi ve le ci in ah, tua ka lungsim sungah phawk vat ka hih manin ah, a sanggamte tungah hehna ciapteh na lamin la lo zaw in ah, hih mun ka tun theihna pen Pasian hi a cih theih pen tuni etteh tak mahmah hi. Ei mihingte hi a, u le nau sungah, nuta pata sungah, sung le pute sungah, tute tate sungah khat veivei hehna kiciamtehteh in kimaisak thei khol lo ve maw? Ni khat ni ciang bang ci uh hiam, hong thuk kik ni, kong thuh lo cih khawng peuh, heh lam khawng kithuh sawm om in ah, sorry peuh ngai. Hih laitak ka tun theihna pen no hang hi kei, midangte hang zong hi kei, Pasian hang hi a cih liuleu theihna in ah pen a itna le a sanggamte a veina tawh in ah, bangci dih a, hehna zong ciamteh lo in ah, hih pen Pasian geel hi ci thei mawk ahi ve. Tua pen i nuntakna sungah etteh mahmah ding, i kisin mahmah ding, kei a kipan tua pen tuni in ah ka lungsim sungah hong nak. Mihingte pen khat veivei Jeremiah kamsangpa in ah, mihing lungsim a tel kua om mawk hiam? Mihing lungsim pen kawi mahmah hi, ci hi ve Jeremiah in maw. Hih in nasemte khawng in ah pen a boss-te khawng a it khol lo zong mihing om ahi ve. Khangluite in sia Paul le Silas-te i dinmun en ni. A tangthu i et tak ciangin hih Paul le Silas-te tangthu i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, amau lungdamna thu gen a pai kawikawi in ah, tua le Philippi khua tun tak ciang a numei khat pen dawi lut hi ci. Dawi lut ahih tak ciang a mailam thu ding thei, khut lam en, tawm khawng phun semsem le nang tua ci ni ci ei, tua bang ni ci ei, ci a thei. Thei tak ciang a tua khua sunga, khuapi sunga mi khempeuh in tua numei kiangah pen, kei bangci, ka nau a pai tam, mate, ka senpi tam ci a, mailam thu ding hawking thawh a, mi khempeuh in sum tawh cial zia a om laitak un, la sa hi ci, Pasian min phat hi ci, thu ngen hi ci mawk ahi ve. Ei khawng lawmta tawh hi le bel i suahtak ngeingai le hih khua sungah hong tua zana hong sat gawp teng, va gawp sui gawp teng, a melna ciapteh kua teng um hiam khawng ci a kikhumkhum dingin le vok ding khawng sawm mang ding ve maw? Amah tua na ci lo in ah Pasian nasem ahih mah bang vua, Pasian min na phat in, thu na ngen uh ahih tak ciang a, tua ciangin ah thong sungah om mite in ah a thungente uh zak nopsa, a lasakte uh zak nopsa, Pasian uplawh, Jesu uplawh in ah tua kikawmkal le zin hong ling mang ngawp in ah thongkongte kihong mang hi cih thu tua laitakah om hi. Hih laitakah ken bangci danin tha ngah ka hiam cih leh, Paul le Silas-te pen maw, ciang tawh deihtak kisatin kisui-in ahi hangin amau i Pasian kiang pana a ngah uh lungdamna pen in na sa tuan lo hi. Thonginn sungah kikhumcip mah leh amau i lungdamna pen thonginn sungah khumcip theihte pawl hi loin Pasian sungah angtang ngiat uh hi. A khut a khe uh kol kibulh mah taleh a lungsim sunga lungdamna le Pasian sungah kipahna pen kol bulh theih hi lo hi. Tuni in a khat veivei kei a kipan kuakua hi taleng ei thongkia lah hi lo, kol bulh khautang lah hi lo, suakta mahmah napi hangin i lungdamna pen khat veivei om thei lo ih cianga kol hong kibulh tawh kibang thei e, kilehbulh e maw, thonga khum tawh kibang e. Tua ahih manin a tuni hih laitak i et tak ciangin Paul uhte, Silas te in ah pen leitungah a tuakkhak uh bawlsiatnate bulphuh lo zaw in Pasian sungah a nuntakna uh lungdamna bulphuh zaw ahih manin bangzah takin kivua kisacin thong sungah om mah taleh thonginn zong amau lametna upna pen khum zo tuan kei. Sikkolte khau teepte in zong amau upna pen khih zo tuan kei, lungdam takin om uh hi. Tua ahih manin tuni in ah hih laitakah inntekah papumte hi a, u le nau kuamah ciat tuni leitungah pen sihna manna i cih pen a kituak hi a, a lungzuang lo om lo, a khuangai lo zong om lo. Ciangin a kimulkim lo zong om lo, nuapa aw e, hehpihhuai sese si e, mete, khelkhel aw e, amah kekkek ci-in ah lungsialsial ding zong mi zong tampi tak mah om mah hi hang. Tua bang zong i lung zong nuam lo thei mah hi. Ahi zong tuni in ah tua bangin leitung piang thei zaw lua ahih manin Pasian in lametna maw hong pia a, Thessalonika sungah thu um lo mite i dah bangin dah kei ung hong cih ngaungauna, kei hong um un, kei sungah nungta un maw, Pa in kei sungah om a, a cih mah bangin mate. Topa, na tapa, na salpa i nangma kammal hanthotna tungtawn ah Topa nusiat i le ngai khat kim ciatte, ahi zong leitangah hong pai kikaikhawm u le nau khat kim ciat tungah Topa nangma thu nungta ka zaknate uh tungtawn in ah Topa leitung ah kote nuntakna ah kote ngaihsutna hi lo in ah Topa nangma tungkheng pan hong pai mihingte nuntakna piang bangbang nangma deihna bang hi ta hen. Pasian geelna hi cih a ci thei, a nungta a kalsuan thei kimciat dingin ah Topa khat kimciat tungah Topa na Kha Siangtho in ah thakin a na hong sem ngiat ta in. Hih ciang dong nong tonpihna sate nangma tawh lungdam uh. Tu-in ah sanggam Nun Iang tawh nunung pen lungawm tha na phut dingin ah Topa ka maingat hi. Topa nangmah hong tonpih ngiat ta in, hong kalsuanpih ngiat ta in. Topa dam. Zion khua ah ciah i bangin, vahsung ah nam gimtui thun khol un bang i pai ding hi. Inn pha bel ah i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam Kanaan gam nuam hong kilang a. Kanaan gam nuam hong kilang a. Ka luahna ding gam hi. Ka luahna ding gam hi. Tua gam nuam sungah ei khawl ding hi, khawl ding hi. A lo tawntung a gun galkap ta a nung ciangin Mosi le tuuno la sa ding hi. Jesu tawh mang tawntung ding hi. Tua gam pha bel sungah in a. Tua gam pha bel sungah in a. Khuavak tawntung om hi. Pasian le Jesu bangin a. Pasian le Jesu bangin a. A tang tawntung ding hi. Tua gam nuam sungah ei khawl ding hi, khawl ding hi. A nop tawntung a gun galkap ta a nung ciangin Mosi le tuuno la sa ding hi. Jesu tawh mang tawntung ding hi. Lai Siangtho sim ni, Korintu masa a lian 15na sunga a thokik pumpi cih thu a sim ni. Misite thawhkikna hih bang. Zalong, zalong thap. Tung ni ma. Ahi bang ma. Thei lup dik yo. Piang ya teng tong piu mai ma. A bang hi a pai ding um lo hi te. Tua a kham khin de mai. Hi a ha a ngeina bang a. Nang na ma ri na tha da da to ti ding ngai lo. Lai sai nang ang te zan zan lai ni ngai ni. Ni ron lam mo ti lai lo. Tuni zong hi a, hi pan siang suk ding a maw. Ai lam pan, ama kipan lo pan. Nang ing wat kham chu ko lam chu. Nung hi zah taka nung um peuh hi ang tang mahmah ung ci. Lungdamna nung pulak lak nuam ing ei. Tua zomah bang pulak nai nuam ka hiam cih leh, tu laitakin ah hih inn teek panin ah um lo a tapa u pen Rome ah, America ah um in ah, nau zong khat hong nei khin in ah, in ah mailam ah zong nau hoih penpen hong neih theih lai nadingin zong thu hong ngetsak un la, tua ciangin nupa mahmah in zong thupha hong piaksak in, cidamna thupha, a sepna a bawlna a daupai in, a sepna a pute mahmah tawh nuam a kisang hi a, a tapa te innkuan hong hihsak nadingin zong thu hong ngetsak un la, tua banah tu laitakin ah Malaysia um ahi a tapa a neu zaw Kin Sian Sang a zi tawh um in ah, amau nupa in zong Pasian hehpihna tawh ta khat na na nei in ah, a tanu mahmah zong cidam ludamna Topa in piaksak nading ahi zong, a mailamah Topa a dang zong hong behlap nuai nadingin ahi zongin ah, thu mah pawlpi in nong ngetsak ding un ah, pawlpi pen nong pulak lak ahi hi. Tuni in ah hih bangin nong nong uaknate uh a dangdang ngen ding dang deuh bangmah om nawn kei in ah lungdam kohna le tua kong ngen teng hi in ah, i lam thai lamah vanteh pan hong paisuk ahi zongin ah, leidang i dawta pan ci ahi zongin ah tuamtuam pan hong paite ciahta ding ahih manin ah, tua bek tham lo in ah Zangkong pan hong khat uh ahi na ngen lun zong a sawt lo in ah lampi ahih theih leh ciahsuk ding nuam ahih manin ah, i teng hi ciahna lampi ah Topa man hong kem a, a inn lum a lo lum tek uh cidam cidam takah Topa in hong tunpih dingin zong thu hong ngetsak lai uh maw. Tua bek tham lo in ah tuni zong ka nute in ah ahi thei zah in ah i hun man ciangin ah nek theih dawn theih a tuamtuam in ah bawl ahih manin ah kuamah an nei lo in ah hong ciahsak, hong ciahsan kei in ci in ah tuni lungdam koh ciang bek mah hi in ah kong pulak ding uh tua teng hi ka tei leh. In amah pen. Takin a unit a cian a pi le a pi cian. Pakhat lo. Amen, amen, tho vat maw.